الحمد لله المعيد المبدي، معطي النوال كل من استجدي، مثبت الأحكام بالأصول، معين من يسبل الوصول. ثم صلاة مع سلام قد أتم على الذي أعطي جوامع الكلم، محمد المبعوث رحمة الورى وخير هادي لجميع من جرى. وبعد، o ra Alla tiga, o ra Alla, o maxa salla annabi ɲiman kan Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ken palle, xarsa o do motivation ɲaani me, o ga digamuni kebe kamma, a ya gini asbab tamkin fil ard, les causes de la suprématie. Hadamarenme, fon pallanŋa ɲa silami. Silamaxu ŋa kebe mura ŋa, ken nan nan duroxoto, an duna ŋa réussini moxo be, a da laxara, an ga gagnana, an duna nda laxara ŋa moxo be. Silamaxu nta lomburaxu mulla. Nan to ŋa ɲa laxara bane da, o na duna wara falle, silamaxu mpeti ke ŋa, silamaxu mo xaranŋundi ke ŋa, a mo cuyindi kati ke ŋa. Na duna bane muru, na laxara wara dono, ken nta kappa silamaxu. Silamaxu nke an ni suwa deberini. Xa duna an ni murunu kan moxo, an ni murunu xo Alla ga ra ɲamiri moxo be. Alla fonu duna. Alla ni duna kinni hadamarenme. Bon, sasa, Alla nda ɲamiri xa nan tan na duna muru. An mura ŋa xa nan tan ni ɲagi nan ko. An na sababu ni ndeberi. Donc, ngani suma ngana ni duna murunu, an ni murunu ti xo kemene ŋa ra ɲamiri moxo be. An ga na na ɲa xanjin bagandini kati kebe nan ta nan ko, an nu bagandini katta ke ŋa Alla bane. Kemene ndi jalla fi ula, wa inna lana lal akhirata wal ula. Laxara kale gerinte ke, a do kafana ke kunda a gini tuna o suno ko Alla xalle. Serbe gini fillu romur, faman aradahuma aw ihdahuma falyatlubha minna nu'ti. Serebe an ga na ni i filli a murun, na do laxara su. Mangana ni bana murni noxo ŋa, an na muru ko Alla na kinanga. Kemene ndi jalla fi ula, xo ke kundu, masalan, gella gana ni serebe, an di sere ŋori, a ra wisi bire noxo, a gaɲa o a safiri, mari segero xo xoron kita, ka xoro a ri kita, nema xoro a ri kita, an taxa ken kama ŋa sitaxun keta. Bana ŋa ti nanti tunka be geri kinayi, a ken ɲimme sembe fe, a tuwaxu fe, tunka ɲandi kinayi, ken tunka an xa tunka ɲani. Bon, a xa nda ɲamir nan tan ne xiri, hijabun tan dana xa, an taxa ne tene kat ken kaman xalle ke, saket nata be, a ga ɲana ŋa ken kaman xonno, manna manga ken kaman toxon bonondini, an taxa kiɲandini dingira ya, désespoir, an ga jikiran kutini nan tan xa taxa ɲana kati xalle. Serbe xa gana kentu, serbe xa fo gam maxa, an ga tu nanti, an ɲimme fe, Alla ndi kinanga, Alla ndan dema manga ke kita, an xa a ke nema a ganti serbe maxa ŋa ya, an taxa ne xe kun kamani ŋa ya, nanti n taxa rina kita. Bawo nan kenne lenki a tu, xa kumbene ko ɲana, sorsin todo. An xalle ke kebe ger kinanga, tunka kay wutan maxa ŋa ba an totu. Kebe an ga kubeno fare nan tanti maxa, yala kumbena tunka kay kinni ya ba, an totu. Kemene ndel jalla fi ula, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, wa linnisa'i nasibun mimma iktasabna, was'alu Allaha min fadlih, inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Xa maxa nete, nata kebe, a ga xa bagandini, a ga xarondini xosen noxo, a ga xa bagandini Alla jungun noxo ŋa ya, Alla ge xadu bana xa yogoni fo so me fo moxo be ya. Yugu ŋa ya, foyi danga yeger kebe golɲa, yaxarun xa pare. Xalla dala jalla fi ula. Nger xa fos foso me kundu, nki Alla gollen ke ŋa ya. I me sembe fe, i haqala linga xo fe, i intelligence xo fe, i tuwa xo fe de. Xa xa be, xa gi wure ŋa ya, xarin ke Alla ɲaga, xa mexe xasda xo, xa mexe toxon bonondi, xa golɲa, xanin ke Alla ɲaga, was'alullaha min fadli, xara Alla ɲagi grâce ŋa ya, xara Alla ɲaga fasanŋu toxo ŋa ya, a na kinanga. Donc, sasa, o lenka o ga digamunu kebe kamma ŋa ya, an ga na fama tangu tunu nan to fa digamunu fo a kamma ŋa ya, sere gebe, fo ga kati maxa, ay tunanti xara o me kita. A voyage ba, a sigir xoro ɲa kita ba, arna bure ɲa kita ba, kane ɲan ba, ay tunanti ra me kita. Ay tu. Ay tu nan tan in xawa ɲagan Alla. Xanni na tuge fo na kamma ŋa ya, fi xafuni, rêve xafuni. A bana masala ŋa kiyanta, Europe n xibaru, naburen xibaru, an ɲi na ken ɲimen sababu su deberi. A ra wa ɲana yogo yimme, an na fo wor kuyi ɲimen xo ŋa ya, a na ɲa xo nan tan ŋa fo ner ke su, a sirante ɲana, su préparante ɲani, an na ɲi duɲi mustaqbalu no xo ŋa ya, arabe nat mustaqbal, français nat avenir. Mana nari bire moxo kane ɲigo ɲi du kamma ŋa ya, a bononte gana, a na ɲa an ɲimmande ken patan kalle kiɲedu, an ɲimmande ken fasol, ken ŋa seke kiɲedu. Lenko digamunu kuyi ɲa kamma, kuyi. Inshallahu taala, kuyi. O ga Kuyi, o yi digamuni sikki kamma ŋa ya. Hadisu nafs, kuyi fet ke ŋa ya. Sere be siman nanti ken kuyi ɲa kuyi fe. Ar-ru'ya saliha, kuyi sire. Inshallah, o yi digamuna kamma da ŋa na kuyi sire ŋo ra ŋa xawna ke be ɲa. O yi digamuna al-hulum, kuyi bure. O ga ke kiye kundu, kawafi ande ken gobondi. A gebe ɲaana buru, yogo ye kuyi burenta. A ga na soxu kiye, problème. Wuro a ga na soxu, problème. Yogo ye kuyi burenŋa xarunte ɲa gilli, a gilli seytaane. Yogo ye wuro ke muma, a ga na soxu ma yillen ga n kira barakannata. An tu noxo fo allini katta ga digamu dara. An toxo fo allini ga konondi. Legere ŋa na ɲa xo nan toxo a sere sire ɲogo, ken pati. Xaqatini na ɲa xo, xo aremme, walla sara, walla xiɲogo, problème ni ken kita kuyi ke noxo ŋa ya. Abada ku de ga déstabiliser ne moxo be. Xaqatini gella ga business ya, i na ɲa xo ara chèque ɲa kite business ke bono. Gella ga katin xibare ɲa, a na ɲa maxa xo katin xibare ke bono ya. Xaqatini yogoni ye i gilli soro xen kamma i ga traîner. Soro na rigi wutini riti, inti baka serenŋa, yille ŋa na tere gana kenti, inte tu. Yogo ye, an na kuyi ndambu yimme wori, abada an condo me ke an bonnota. Yille ŋa na kere, an ke ɲiweti nan tande fi buru ŋori, xantot fi buru bene gen. Donc, i digamu na ke kamma ŋa ya, inshallahu taala. Yogoni ye, i tunnini kuyi ɲa noxo ŋa ya. Kuyi ke ani tonno, i na xaru, serenti baka serenŋa. Yogo ye, i nuxundu kuwa legene, i fimpe ka, sononko nati fo an jita kamma, miti jita ne ɲa, ke ɲa Alla kamma ŋa ya. A falle hono masala ŋa ɲamana ke ɲa. Alla gano, o dema, so gana su koti rono, o gana su koti su ɲana voice bana, a gana audio bana ya, a wa gemme. Gella gana ɲa audio ke gana gilo, o na kutu. Sere be an gana ke audio fana kita, an na tunanta filla ndengu don, gella ni a gemme timme. Fana o ga digamun ke be kamma ŋa ya, kuyi. Soro man menne, i ga alhala bure be sasa joppe do kuyi ɲa sobobu. Seren na kuyi wori, a na daga i kuyin ko yogo dan, ken na ko nan ta a rini bire, a rini rewisi bire noxo, a rini bire moxo sire ɲa kata, a ko nan ga siranten. A xa ga golle bana golle ke wara. Walla a na golle ke négliger, mi gandi wara. Walla yogo yi, a geni, a gan xawana fini beni mede be, a nta xa kunne, bana ke maxa ke traîner, i ɲana i kappa ku be na ga traîner. Donc, janka kuyi, o dina kar sebetindi, ay o dina noxo, ay Qur'an, ay farenŋa de sunna xonŋa. Walakin, a de fe seru ɲani. Sere xanti tugene kuyi kamma. Anti dinan pitta gana kuyi kamma, antan dunadin berente gana kuyin kamma. Haqilanton di kentu. Ay nam, haqilanton di kentu. Fana ŋa ya kuyi, fo a na sebetinte ŋa no seriyan noxo ŋa ya. Kemene njal jalla fi wala. Ar Yusuf xibaren ko, Yusuf histoire ŋa, kemene njana joppana, kemene njal jalla fi wala. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Bire be Yusuf, a ga kuyi ŋora tugunne. Xasu sanu 11. A do xasonde kiye i sujida da. Am kori de, a ra ma xonko farenna. A ti yen paba. Xar wori. Haqiqatino ko ganani Qur'ana xaranŋa, ou bien ga Qur'ana méditer, surtout ga Qur'ana méditer, an ga tadabbur hen Qur'an. An ga na Qur'an aya bane xara, an cuno no société ke danŋa. An cuno no société ke danŋa. Yusuf a lemnandu ŋa ɲan kundu. Fabe ŋa ma konondi xo soninkaro ga moxo be, seren ni remmen konondi du. Legiri ŋa xara lemme lanti moxo konanda. Xara gamule na kibe kuŋanda, maganda ga ko ima daga saxe na kuŋanda. Walla maganda ga ko baya da baya na kuŋanda. Maganda ga ko faptugunne ke na kuŋanda. Amma woro ko gundo garanta toxo maxa. Bono fi bal an, a gan xaw ɲana nda lemme ɲana xa gel tugunno xa ande ken konondiya. Andu konondi duwa. Andu dunya jerente ɲa katte. A gana mulina gundo be maganda ga ko sertanara. Kella fare ke kiɲandina ŋa, a raw ɲana kiɲandina ŋa. A raw ɲana ke ngar ko moxo be, antu kona ndanga kundu ŋa ya. Amma ar gelli tugunna xo ŋa ya, andu tuyinda lemme ŋa, nanta gunda lemme fe. Andu tuyinde nanti, a xani fo fe katta ŋa ya, an kendi sara kudan kola ŋa ya. Sere ke be i xoro sase daga jaman palli di fabani kor gemme, ko di fabani xila kite do kiya. An ɲini tubabu ŋa ya, an gana tubabu ŋori, wallahi, surtout gere Europe be ge masura ko kuno xo ŋa an kentu. Serendi remme, a yi me wuyin pa kunda di remme, sino ɲeri, sino 11, gana da restaurant ŋa, an gane wor masala ŋa, an tino ko serendi me ɲanga ɲan. Gundo nte remme ke garanta kona da. Masala nte remme ke garanta kona da ŋa. Ani histoire nun ko remme da, remme nun histoire nun ko. Tongun histoire ŋa, inti sere buno ni sere da. I manta xuno remme ŋa ya, remme ŋa bone ŋa ko ɲana mo di remme na masala. Remme ŋa a ga mulina ɲa kebe xumbene. Remme na kuna ti ken bole ɲa kiya, alfa be na masala. Ina taxtiti ɲa. A gene ina déterminer, ina préméditer. Ina su planifier. Kesu i kundu ke kon kafir no ki konan Qur'ana xaranŋe ne duna dun nafa ɲa bakke. Ni do manne re kundu. Bono ko anda ke xaro kur Qur'ana xaro, Qur'ana tafsir ni terin kan. Xaw ku Ke aya kundu nanti Yusufa di lemnaxu ŋa, fabe ŋa ri tuntendu du, xara di lemnaxu ŋa, a kuyi, a gar kebe wor kuyi noxo a saku na ko fabe nda. Tubabu nin xan xo kundu ɲa, fon xulla, sura xuni kundu ɲa, i lemnan dunŋe ŋa ya, a re moxon koni faba da ŋa ya. Xo ku sonen kara rara na ke ŋor sere na kuti moxo koni i remmen da. I faba da ŋa ya. Xar ke ko soronda, nanti an lemme ɲana, fofe nanti kunu nan xawrono xana xaŋa ya. No. Yagum xawrono xana xaŋa, yagu kebe sere a garanti moxo konanda. An xawalen kani moxon ko an ke ɲara. Digama be moxon gam gomu. An na tolonga dadaŋa nanti an nan xawna ke, xan nan xawna ke ɲana kunduwa. Amma xirsu gotonton ni, xirsu gotonto kubeni, sakit businessman xoro ku, yogoni xadero monga ya, i rawa ɲana ramme sugaye, masalan i na 100 euro kine, na 100 euro kine. Koye dangiyen palle ŋa ya, i ni ro muko xili. A hangir xalis be kin xa xarɲa kam moxo. I giro mon xarawundin. Kenati a i ke i ri xallen taxundiya. Kenati i ke xallen ŋa, i ri ke do ke do ke a ɲa. Bon, a na ti kebe geri fo xobo, a na tandi soronde, xande fo do fo do ke xobo, a ma xaw ke xobono. Ke kundu, c'est inutile, c'est futile. Futilité an ke, ke kundu, a ma xaw na ke xobo, kene na xalisi ɲa bonondi. Yanger fo kebe xobo kun, gella nger topunu ɲa xobo ke soro, gella nger ro de ka ke soro, gella nger daga restaurant poso be, i na ti, a ma xaw tele do ke an kite ente kembak, i na moxon kuye. I na ti ke xadanga an xa ger ke xalisi su taxundi no. I ga na xalisi ngana ŋa, an xa dunu ko kun kumbe ga ya, les nécessités, al ashya daruriya, kun xobo ba ke yan na ko ten taxundi. Xari, sonin karo re kubeni, i geri ro munca kondudu, i gene re men xay fare, i na ti daga ngana daga na ti mpa kati yari, an na ti ma kati yari. A ga na kiɲandi, a ga na ri. Remme ke ga na ri, a na faren kiɲandi. Har remme ke gam faren kiɲandi. A ga na wara, a na ti ngeran xay, an bayi fulani, walla an pa fulani, an daga ba. A na ti daga, i na ti a hati kam moxo. I na ti an ga daga nti kam moxo. A na ti i ga daga ti kunduwa. I na ti a xati kam, a na ti ti kunduwa. Gella ga na ger erreur ɲi, i na ti no, i maxa ke moxon poso ɲa. An ga na daga, an ga na ɲi jama ŋa, an na ti mpa kati, maxa digame ko, a na ti rin xayan ŋa. A fala na ger xana daga gundo ke, an na ko ŋa danga ya. I na ti, a xa ger ke jaba ŋa, sere ŋa nan xay, an ga na daga xara ga na ɲa an ga tunanta, a ga tunanta na ga ŋa na ra na fara ke kiɲan. An na ti ŋa daga mpa bandi faren kiɲandi. An mara, i gido sako indigamnu, i gido fe indigamnu. Kun caran poso no kono, xarandan kelenki. An ni na, i wu yimpa 30 do fo, 40 to fo sine. I fabani, di fabani ray masalan. Xa ga na ni kubeni geli tugunna xo, i geri fabe, i ri ro mon kono bakadu, i geri ro mon kono bakadu, xarandan keren kiranta. Idan ke kundu, c'est vrai, anti kapo ma do ke no xonga ya. Xa comme geri aya ke jopa, lazim ono tatarruqu ɲa. Fonne extrapolation ɲogona de beria, kudo na tuyindi soronga nanti. No, kesu boko ku Qur'ana no xonya. O tini tubabu ni duna famande, i mo moxo ni ne ɲani de, i di ro mo masala ngande, famille banu ɲani. An ɲini kunne ke su to ko Qur'an ke. O xay Qur'an ke xaranga xo kurɲa xo qissa maɲa. I Yusuf qissa nga tan na ko, Yusuf ke teri, a kuyi, a ko faben da, faben ta maxa ko axine da na dangi no. Kemene ke, a ger kere ti ko nanti Yusuf ro, i kuyin ko faben dangani, muli na tu, i nan tu indanga nanti Yusuf a de lemna ko so, a do faben nga i tintengen moxo be, anti korndu fo kono faben danga ya. Ay me gundo na ngan kono faben danga ya. Idan, o na ke famu. Donc, Yusufu, a ri kuyin ko faben da. Kuyin ŋa sahante ɲani. Yusuf qissa ŋa ŋa na xara ŋa arkanu ku kundu. Yusuf qissa ŋa ta ku ben kamma ŋa ya. Aw gel kapay, a ru'ya kuyi. Nabila Ibrahima kuyi ŋa, a xibaron ko ŋoda. Annabi kuyi, annabi ku kuyi nanti ro Makka ya, i di sahaba ne ŋa i ga namun no ko ŋa ya, a ko ŋoda Suratul Fath. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. O ku yere ku no umura duniya tana tuna nanti kuyi ŋa ya, o dina ŋa sebetindi. Vision. Bon, kuyi ŋa xadi, kuyi, muminin kuyi, walla kuyi sere. Faren tu رؤيا المؤمن. عن أبي هريرة رضي الله عنه في البخاري. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رؤيا المؤمن جزء من 76 جزءا من النبوة. وفي رواية: الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a ti, muminin kuyi, a ni gelli kutiya ya, gelli 47. A gella annabi ɲimen kutiyun ŋa ya. Noqu ɲogo faren na ti muminin kuyi, noqu ɲogo a na ti kuyi sere. Awre na mumin ni sere be ga nta garana, kebe ga kannalla, a ga na kuyi ŋori, a kuyi sere ke kundu, kuyi be a ga ro kuyi sere ke kundu, a na xa annabi ɲimma, annabi ɲimma xa ŋa na taxandi. Ha? 40 do taxandu kebi, taxandu tummi, 46. 46 ke kundu. Ha? 46, 46e ke kundu, a juz'u ɲogon. جزء من 76 جزءا من النبوة. A kutiye ɲogon. Awra manan xo wahayu maɲa. A loxo, a ga ken ku yaganti ɲana. Faren ti, إذا اقترب زمان لم تكد رؤيا المؤمن تكذب. Duna gille ŋa na tinto, xo ga ke kile gere be. A loxo muminin kuyi ŋa ga garan. Muminin ŋa kuyi be wara, a na ɲi ken kuyi nti ɲaana. A loxo. A ra wo ɲaana, fesere ke na xalis ma, xa wo ɲaana. Walla a na ɲa a gere wara haqqati be, haqqati late ɲaana. Sere la kuyi ŋa la lenki, kuyi ke a wure ntirini yirigi. A ntirini waga, sino keregi falle, sino 10 falle, kuyini ŋa nti bana. Yusuf kuyi, a do kuyi ke ɲa. An boguti a xem xanga, li réalité ŋa ya, sini ke be yayi de. Fare ɲimme kuyi, hijirancini tummunde nanti di sahaba ŋa nami ro Makka, i gere Medina ro Makka, xe janka ken cine fe. I gere Makka ri yillandi, sini segun jani i giro. Sinu ɲeru nde ngiri na umratul qada ɲa, siri sini segunde ɲa, sini ɲeru ɲa i giro, ken cine fe. O hirin ken ŋa kuyi mpe sere noxu ŋa ya, nanti sere ma xawni, kuyi ŋa fe sere ŋa na ro fe to kimeya. Fare ŋa alayhi salatu wassalam, a geni fati ŋa xati ŋa ya, a geni fati ŋa ten noxu ŋa ya. A ti, أن أبا هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، Abu Hurayra ti tira Nabi mo hadis kay Bukhari: لم يبق من النبوة إلا المبشرات. Faren tan Nabi ɲimmaxun ke, fofo sun toxo ganta ti nimiso so finiya. Kuyi a ɲime keta. Nimiso, annabi ɲimmaxu la rini, a na xa xibari fini ɲogon. Xa annabi ɲimmaxun ke ɲime. Mannen toxo keta, nimiso so fini. Kebe a ga hadamarenmen rezuina ganci wondi. قال: وما المبشرات؟ I ti nimisi wasa foni, kun xa manne xa ya Rasulallah? قال, faren ta الرؤيا الصالحة, kuyi sire. Kemena jal jalla fi ula, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى, nimisi wasa fini ŋi dangaya, في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. سورة يونس. Ubada bun Samit hadise li, faren ti لهم البشرى هي رؤيا صالحة ترى المؤمن أو ترى له. Kuyi sire ɲani. Allah geti mu'min ŋa nimisi wasa fini ŋi dangaya. Ken ni kuyi sire ɲa, mu'mina ŋa walla, walla i ga walla ndanga. O na xempe ku dalilu kundu, nanti kuyi ŋa ya, o sariya kama toxo falle. Ganta sasa soro ɲando dinan bonondi. I no sariyan bonondi, i ra soro nexinde Allah, i na soro nexinde Allah dinan ŋa ya, i na soro nexinde annabiya, i na ri soron cikkandi dinan ɲimme. Ken de manne xa ya, ku bene ga kuyi fe sere ɲana, xo mecce ɲani. An na taxu telen kan ŋa ya, ti sere yo, an soron ni kuyinin ko, an na fe sere. O na ti kuyi fe sere ŋa ya, na kuyin fe sere. A feti xo nanti taxassusan, spécialisme yan, sere ga ken deberini. Xo ga tana an ga géographie an xaranŋa moxo be, an ga hadisun xaranŋa moxo be, an ga mathématique xaranŋa moxo be. La mawhiba ɲani, don ɲani, Allah ga kindi kome ŋa ya. Fillandi, sere ran tan kuyin xibaren tunu kundu, a ga nta ŋal halantu. Il faut xa ɲa qawaiden ɲani dono ŋa ya, principe ɲani dono ŋa ya, mabadi, kuyin fe sere ŋa, a ga taxuna kamma. Fillandi, sikkandi, sere be ga nan kuyin fe serni. O mudo ma muko, nanti sere ar kuyin fe sera kuyi ke ɲana kunduwa. A ti na, Allah ne tu fini ŋa ɲana moxo be, xa me o da ɲana kunduwa. Inti jazmu su ɲana. O yirini kuyi ke fe sere ŋa, inshallah. Donc, o ger kebe wori sasa, wori woriya, sere gebe, i perdi bire yen po gebe ya. Sere gebe, retard li maxa objectif gebe ya. Sere gebe ya, i ri sino do i gi tuge kuyi ɲa kamma. O yi sorontu, hadisu nafsi ɲani. Bon, kuyin taxandeni sikkowa. Hadisu nafsi ni mane xaya, seronde kebe gi kira. Walla kebe ga maxa hammi. An ga na soxo, an ni ken kit, an ni ken ŋa la kuyi ŋa. Sere ba ga na ɲi Europe n xibare ɲa ga ɲimme, dige n xibare. An ga na soxo wuro ŋa, an walla nanti an daga ambassade ŋa, an visa n kita. Ke fet kuyi de. An ken do ke hamme ɲan coxo. Ke fet kuyi. Donc, sere gebe fayo maxa ŋa kundu, i ke kuyin posa wori, i xosa suma nanti ku ŋa i tele Europe, donc, gelle cuguna xi, a na ɲi ga na taxu geto ŋa, i gelle soxuba ma wuro, masala ŋa ɲan. Masala ŋa ɲan. Ken masala n posonta, nabulon xibare, katin xibare. Xaso sine ke muma, an ga na soxu wuro ŋa, ma ŋer wori. Élève nu ŋi ken tu, sere be élève be examen, an ga na ragatu maxa ŋa sirin, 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 sirin. An xa kuyinu da xaran xibaru ɲa, examen ŋa xibaru ɲa, an kuyin noxo. Sere be, a ga na ɲi, sere be xibaren ga maxa ŋa siri, terere xa bare an ga simene da xibaru ɲa. Yugo, walla yaxare, an walla kuyi ŋa. Est-ce que ken kuyi ɲa? No, ke fo an da soxu, an ga mi ke yimmi me kuna, an ɲonki ko xoso a koya ŋa, an ɲonki ke ga terena pete kino xa, a xoso a koya ŋa ya. Or sere ŋori sere gebe, i gene azini ɲogoni, ir ke kuyin posa wore nanti ku ŋa i tereya. I maxa mecce xara. Bawoni ku maxa ku ŋer ke woro kundu kuyi ɲan, kuyi saxante ɲani terena. Sa sirwana misiyen noxo. Yego ne i ri xaranŋe ɲa kutu. Nanti no i kun terena. An ga nti kebe tu tuwano tirindi. An ga nti kebe tu tuwano tirindi. Ke ɲani, O ra nta a yaxini ŋalla kundu, mona ndigamu ke yogo kamma ŋa ya. Alla ga na sere be taqilla, an ga na terinka, an na ti nanti janka har kuyi sere, sere ŋa na wara nti tugena kamma. An ga wance wondini, an nan jikke lay. Xa nan ta ŋa objectif walla te, ken ŋa ken na, ça te conduit directement à ta propre perte. نسأل الله السلامة والعافية. Qu'Allah nous préserve. Tayib. Élève ni man meni. A ga, a na ɲi batran courage nte. Il est très intelligent. Xa a ga na wori nanti ri bac kita kuyi noxo, a na xosi fo, a na xosi reculer fonne. Masalan, paresse na kita fonne, fainéantise, a na fete don kara fonne. Courage be gene révision ŋa ya, muraja ŋa, ntaxa me ɲaana. A na daga examen ŋa ya, a na be ga jikke wuri. Ay, a ye yimme, soro ŋa ya, kuyi noxo, ban, a bara xa ga na taxu, xa xanti fe examen xibaru ko a ba. Ma soro ŋa toxo ko ni, ke yere ke, bon, i ke, moi, je soupçonne, j'ai de doute, je méfie, matière nu ko peut-être kullarina, géométrie dans l'espace, ke ligne, la Première Guerre mondiale, ke ligne, wala guerre froide, ke ligne, na matière nu ko ni ko. An xa ni ke a ro na ɲimme. An ga na soxu ro noxo ŋa, wala ken tiga na xosa wori ku matière ni aldi. Matière kutu ŋa ni négliger. A na ɲi, xa ku ɲimman ni ke masalan ken noxo wuro ŋa, wala an xonxon noxo, xa xosa maxa an xo réalité kuyi. An na tuga kamma ŋa, an ga na daga examen ni ku matière ni meri. Naam, a wu ɲaana. Ya akhi, ken hadisu nafs ɲa, farandi ken ko hadisu nafs. Abu Hurairah hadise ŋa ya. Nanti kuyi ni sukko, kuyi sire ŋa yi, a do hadisu nafs. Sira ɲimme yonki ŋa masalan ŋundi ni ti kebe. An ga na soxo an ni ken ŋalla. An na soxo an ga na ken ŋori ken pet kuyi. Ken ni an ga ni sakka, an saran bitaga sakkando fi be hammen soxo, an de ken ɲa worita. Na moxo ti ke kuntu. O na ri hadisu xoore ŋa ya, kuyi an ga na waran ɲaana kammo. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله، فليحمد الله عليها وليحدث بها، وإذا رأى غير ذلك مما يكره فإنما هي من الشيطان، فليستعذ بالله من شرها ولا يذكرها لأحد فإنها لا تضره. Faren sallallahu alaihi wasallam, xadu bana be ga na kuyi wori, kuyi be an ga mulla ya, an na ken kuyi gira Allah. Allah ni i komen co wondini tay. Kuyi siren pata ko man sonko na ganga banga tinanti kebe kuyi siren ɲan, kuyi tongunte ɲan. A ganga banda hammen sak. Fana. Anda susin sak. Fillandi anti dallana. Anti dallana ko. Anti dallana. Xaqati ni ma ganan kat feɲana anga gilli. Anti dallana. Kun tagamancu anta surangi ko. Sikandi a toxan kilu ke an ga na gira an ger wor moxo walla kono ti moxo. Yogo ye xar kuyi sira ger wor avant 10 ans. A raw kono. Ndo seren do masala nga Gambi lamoye. Yu xase ɲan. I debe ke moxo gebe sasa, ke ɲime fo gebe sasa, ti iri pungoni an pungu tanna xate sidi. Kuyi ka ger wor moxo be xay koninda, nanti iri wor kundo kunda. Kuyi dopu ɲan me a ray su kono. Kuyi tongunte, a kan gaba tagu man cenne kiya. Anda susu yente sakka. Anti gilono. O ga na tanti dalla, be anti gilono. Ça prend pas beaucoup, trop de temps. Seconde ni ɲani. Minute. Seconde ni ɲanta. Walla 1 minute, 2 minutes. Misal ga keɲi me bak. Sikkanda an ga na gira Allah kono, xo a ga ɲa moxo be. A ga ɲa moxo be, me Allah kono. Amma wori, ke, Yaqub, Yusuf gere kuyi ke wor moxo be. A tu, inni ra'aytu ahada ashara kawkaba. Mpabandi xasu sanu 12 wori. A do kiyen do xase ga sujudini nda. A ti mani, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. An kuyini ke maxa qissan xaranga xenende. Al qasas, ken na fo nko xanger wor moxo be ya. Ka'annaka taqussuhu, ay tatba'uhu. Ha? Kamina dal fartadda ala atharihima qasasa. Al qasas, ken na tokki do fonya. Anger kuyi ke wor moxo be, Allah kono xanger wor moxo be. Antunu ko histoire, an ga na histoire xaranga sagere moxo be. Kuyi tongunta a tagumancu ɲogona fayke. Idan, faren xadu bana be gana kuyi sere ŋori, fa innama hiya min al kengri Allah ya. Falyahmadillah alayha, anna Allah tiga kam. Alhamdulillah. Wal yuhaddis biha, anna masalate. Xa maxa ko an konnen da de. Kuyi, maxa ko an konnen da. Soro man meno, soro ngeri xoni do kuyi mbana sobobu. A na ɲi kuyi ke a na ɲa mantaɲa. Walla ar du kuyi ndi yimme. Na ko nanti gare ɲa na ger ko. Soro nan xoni nan cubo nga ɲimme na an xonno ŋundi ni sakonde katanga. No. Faren tan na masalate xannu ko na an ter sire ɲa da. Ken ɲa ni tuwaano ŋa ti nan na ko tuwaana danŋa walla sere be ga mulla. A na Alla tiga, a na gella gara fesere na feseranda. An na Alla tiga kamma, an na masalati xannu konan xana ɲa da. Ken ɲa ni faaren da alayhi salatu wassalam, a ga na fe jirin calle, a yi tin sahaba ne danŋa wuri ko xannu kuyu ŋor xano. Sere be ga ri kuyu wori, an na ko faaren na Alla tiga, a na feseri. Gel sere be ga ri kuyu wori, a yi me ga ri kuyu wori, a na kuyun ko. Janka a kuyin ŋa batrampi fo dinan ke noxon ŋa. Fejirin palla ne be ga sorontirini konu kuyu wori xano xon kembe batrampi. Ken ɲa ni Imam Ahmad, Imam Malik, ke kuma dan nanti soro ɲogoni i wono ta xo ɲa na ti kuyin xibare. A ti, "Ayal'abuna bi juz'in nubuwa." Yali i sangana ta annabi ɲimma xo ɲa kutiye ɲogo. Anta xawa seren cangati ka annabi ɲimma kutiye ɲogo. Kuyi tonŋunte an na ke a deber. An ga na wori ta an na Alla tiga kamma ŋa, an na masala, maxa masala an xonne da. A ra wa an xonni tay. A ra yi fi gebe yaxe morni tan. Wa faaren ti wa idha ra'a ghayra dhalika, an ga na ken tana ŋa, o ra ken kuyi bure, an ga na ken wori. Mimma yakrah, fa innama hiya mina shaytan. Kuyi bure an ti gilli Alla, gilli seytane. Xo ger ko, kaset ke jonga de ŋa, o ger fini beni ko, kuyi bure. An ŋa saqa ɲugo xore ga, an ŋa saqa kundu. I na xosa tuyinda ŋa nanta, an business ŋa su bono. Walla an golle ŋa, i ran xata bakka an golle. Mallo mo ŋa problème de kita. Mana bana fo ɲa tugu sama kundu ɲantu na bana noku ɲa walla. Xatina na xaru, xatini, an pufe ka ke ɲan tigitini, ŋan mu kime jitane. O yirini ke, inshallah, kaset kele kele ŋa, an ga nta mula ku kuyi na ni wori, an manne ɲan, kudo ku kuyi bure, an na me wori. Gella gana, i ga na sere be jarabi ku kuyi bure, an xa na manne duwanŋu kono. Ku saran be caga saqa, ma an ga na kuyi bure ke wori, an manne ɲan. Na wutu, sallem moxo ŋa, a da ŋa duwanŋu beni kono. Bawno sahaba ni ɲogoni neyi, tabiina ɲogoni Aba Salma, a do Abu Abdullah bunu Morime, i ni kuyi ŋa la, kuyi ke bure nce bobu ŋa xagatini towoyina. Towoyina. Sahe, o ri ke ŋori. Yogoni ye gana étude ni noxo na ŋa, devoir na ŋa xati, walla examen ŋa xati ŋa ya. Seytanu na kuyi buru koyya, na tuyina nanti, i ya na ke su, ils ont raté leur année. I ya na ke bonoya. I na xos désespéré, legere ŋi suno nan toxi fa towoyina, ranta xa révision sere su ɲana. A na ɲi, kuyi fe, seytanu ɲana i gi konondini, tarallo mo ko ani konondini. Ke kunda an ga mulla an na du débarrasser bakka ke, an na du kisi bakka ke, an manne ɲana. O yirini ken ko, inshallah ta'ala. Idan faaren ga kebe ko, an ga na fo wori an ga kebe xono kuyi, ken giri seytane ya. Falyasta'iz, an na tange mor Alla ya min sharriha bakka a bone ŋa ya. Wala yadhkura li ahadin, maxa ken ko seren da. Soron po gebe sasa xa i ga na taxu kara kuyi buru ku ɲa kono te ga na taxu, boy wori ke kuya, kati ke an kirari, kati, an ti Soninkara o xa problème ɲogo yoy, o xa do duran pesoran kuyi. Te an ga na kuyi sere be, a ga fati ken ŋuyi ngilo na. Soro man soron kuyi nanti fati, ken ɲa ɲi kalla, i xos kara ken ŋa xati me. La kuni, ku feti fo sabantu. Te an ga na kuyi sere ŋa wunu, a rini sowa. An ga na kuyi a ga sowa na rini wa. Ku feti tonŋu, kunu soro ɲante ga kun kono. An ga na kuyi buren xawre sadaxan tey, ti kuyi buren ɲa na ŋer wori, goro sere xande, temere sere xande, yillim, nik fe sere xande, tonŋuntu ku ŋa ya, fare mo sadaxa ku ŋa da ŋa, tuwana sahante do ya ga sadaxa ko. An ga ri no ku beni ɲa duwa ŋundo, an ga alhalani beni ɲa na tange mor Alla ku ɲani. Xo ga ri no duwa ŋu beni ko, sadaxanti dono, faren tan na maxa ko sere da. Maxa ko sere, kuyi bure an ga na wori maxa ko sere da ŋa, fa innaha la tadurru, faren tan tan toro, an tan toro no xa. Fi ka be ga ɲimme ŋa nan tan tiɲana, ken ŋa tiɲana lay. Ken kuyi bure ta setani ga mulle, i nan déstabilisandi, i nan be ga moxo ŋa ya, i nan kaba bakan pini ŋa ya. Tey, ke yani, faren ga sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya min Allah, kuyi sire ŋa gil Allah, xo ger ko moxo be, kuyi sire, kuyi be ga ɲaxalini na gil Allah, xa maxa toge a kamma. O ra tagumancun ko. Wal hulumu, kuyi bure, mina shaytan, gil shaytan ya. Fa idha halama ahadukum, xa du bana be ga na kuyi bure wori. Halama ahadukum al hulma yakrahuhu, an ga xonno. Falyabsuq, an na tufundindi, an yasari, hanno go ŋa ya. Wala yasta'idh billah, an na tange mur Allah ya, minhu bakke, falan yadurra, an tan toron. Wa fi riwaya anna Aba Salamata qala, laqad kuntu ara ru'ya fatumriduni hatta sami'tu Aba Qatada. Ke Aba Salamata tabi'ina ɲani. Mana successeur ɲani, annabi, après le compagnon du Nabi sallallahu alaihi wasallam, le compagnon du prophète sallallahu alaihi wasallam. A ke a tunu kuyi ŋallo kuyi buru legere ŋa i towoyina. Wallah billahi, ko hakati towoyina. Mi ga Aba Salamata muku, Aba Salamata ga ti, Abu Qatada ti, mi ga Abu Qatada muku, Abu Qatada ti, farente sallallahu alaihi wasallam, kuyi sire a gil Allah ya. Kuyi bure a gil Iblisa, seytane, seytanu ɲane gan konondin. Amma ra ga ba seytanu ŋa nan kubeni, a ke aranta laxafiya na kuyi noxo, xonxon noxo. A bara gana xenqa gana giraji mantunu ko nanti, bon, vraiment, il se sent pas bien, quoi. Voilà. Tayib. Miga, Aba Salamata ti faren ti sallallahu alaihi wasallam, kuyi bure ŋa gilli setane. An ga na kuyi bure ŋori, an na tuftufu nda noge. Xo an ga na kuyi bure ŋori, an ga na gira an noge, an na tuftu. Trois fois, an na tuftufu nda noge ŋa ya. An na tenge mur Alla ya baka bone ŋa ya. An na ti, "أعوذ بالله من الشيطان ومن شر ما رأيت. أعوذ بالله من الشيطان ومن شر ما رأيت." Ŋi tange mur Alla ya baka setane bone ŋa ya. A do nger fi bure bo wori. Ŋi tange mur Alla nen kisi setane, mexin konondi, n kon kon noxo ŋa ya. A do nger fi bure xa be wori, ŋi tange mur Alla ya maxa ɲa. Ŋi tange murun Alla ya maxa ɲa. Kuyi bure xanti kono, an ga na giranti kono. Yogo do meren kata Annabi alayhi salatu wassalam. A ti Annabi wuri ke kuya, i ri xannen kutu, i yimme kay terene i wurnu dabati. I yimme ŋa i wurnu, i xay wurnu to i yimme bati. Annabi xos butu. Faren ti, "لا يحدثن أحدكم بتلاعب الشيطان به في منامه أو في المنام." Xa do bana be maxa masala ti setane ga sangatina ŋa kuyi noxo. Setane ga sangatina ŋa kuyi noxo. Maxa ke masala sere da. Faren ti maxa ke ko, maxa ke ko sere da. Maxa ke ko sere da. Kuyi bure serenti ko kono. Idan, kuyi sere a gilli Alla ya, an na Alla tigana kamma. On a récapitulé. An ne Alla tigana kamma ŋa ya. Fillandi, لا تخبر به أو بها أحدا إلا من يحبك. Ha? Maxa sere masalanŋu di tan kuyi, kan gar kuyi sere be wori, maxa ko sere da ŋa ya, kan tat sere be ga mulla. Amma xa daga catastrophe ɲa n bire noxo ŋa ya. Ke an Yaqub, Amar Yaqub, a ger kuyi be wara, a ke kuyi ke fesere ŋartu. Enti Yusuf faren ɲa sere xore ɲa, a xenu kari ni mara di kunju. A ti mani, "يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين." E lemme, maxan kuyi ke ko ŋa xen kuda. Xersu ɲa, an ŋa xen ko maxan kuyi ke da, maxa ko ŋi da ŋa ya. I maxa daga complot kutu tanga. Ruse, la ruse, fera bure. I maxa daga ken kutu tanga ya. I ga muli nan bire mbono ndam maxa ŋa. Bawna setane, setane ni hadamaren na xonno bure. Setane ra woro ni maxa nan xa ke fa bambana kundu. Kele mine kundari ni xorana xamara. I xanta xa ke mulla. I na xosti yan bire mbono ndin. Soro man meney, ke a wunci mandini, ke kundu, a wunci mandini, xawuyu nga kebe deberin kara. I kun simmana, a ti yogo ni, i do soro nga nan taxe, i ga na muli na yogo butundi, na yogo impressionné, na bigi korome nga ya, i tini yogo a jakkina da. Walla i na yogo fi ɲogo ko, an na mi ko kele mine kundarin kage mara, kele mine arin ya fo. Wallahi, an ken simmana tan pakkati a butundi. Peut-être Alla problème kiɲene kele mine. Parce que yogo ni ga mulli ga finanti kena ken ko kati butati xana ken ko. Konan tuwa xulle nan tanga kebe kono kundu. A ray fere ɲana i ga kele mine bonondin moxo be. Ma a sere tana dono ŋa ya, kella fere i ga kele mine bonondin moxo be. An na xos da lemine bonondi. A wonci mandi no gene Gambia. Debe ɲogo. Mana Gambia debe ɲogo. O daga dono ɲa. Soro ɲogoni le, yogo xosti, a yogo xos lemine ɲogo ta, lemine ke kele mine kundu. Na lemine ke jakke kudu ina yogoni feyin. Xirse ɲogo ga ta wona ta danga ti axi, a ti moxo kankara. Ti moxo kankara. Moxo lemine mburundi. An ken bakke kono ti sange ɲa, nan ti ser xore ɲa kundu kundu. Xa yogo yere hakkile debe gume ɲa ga na muku, a na sexe, a na daga lemine mburundi. A ti ken ŋa, a ta ɲandi gi lemine mburundi. A ta moxo ta ti digamu ɲogoni soron kun kono sange, i ken ti dungene ken ŋa, sarsunti ken koni ku, i ke kan noxo. Anti kone remme da, anti koni gida remme da, anti kono tene remme da. Fe, certaine remme da. Bon, itu haqilu lampun dong yere raw gilli na daga ruse ɲate. Idan kuyin kan ko ken moxo. Or kerte ko kuyin kan ko ken moxo. An gan ta ko jaman no ko ya wi, i ke ku ya meni, i ke remme. Wuri i ke ku ye, i ke me kundu. I soro na ko daga mpe indi. A na ɲi gujo kuyin ce bobu ɲe. Serengi seren xonne do kuyi. A misala xaro ga ke statin kebe. Yogo ya a na ɲa an ken palla ɲa ga na yimma an ken an bire moxo ɲa. Xa na photo ground te ɲogo ta an na modifier, an na ranga sar. Yogo na daga a na simma nan tampa bire moxo sere ɲogo a na gire dang tubabu. نسأل الله السلامة والعافية. Idan, an tu kono sere daga ntar sere be ga mulla. Kuyi sire. An na Allah tiga, an na maxa ko sere daga ntar sere be ga mulla. Sikandi, an ga na kuyi, xo, par exemple, sere ri kuyin ko ŋa ndanga. An ti na خيرا رأيت وخيرا سيكون إن شاء الله تعالى. An xa na ti, i gene, sere ŋa ni kuyin ko, an na ti xayri ɲa, inshallah. An ga ri ke bor xayri ɲa, ɲa xayri, inshallah ta'ala. Gila gana yanga kuyi ke wure tu, ti qawaidin ŋa ya, na feseri. Xa anti kutiye ɲana kamande, nan xire, na wiya, nan no a ɲana kiya, a ɲana kiya, kuyi ke wuren kiya. No. An xa be gero wara anti tugena kamma. Allah kuyi ŋa la sahe, kuyi kera ɲana kuyi tongunte. Xa an kalla kuyi ŋa la langi suno tamme fallan kuyi ke wure nari ɲa. A ya nan kuyi ke wure na ri ɲa. Gella gana ɲa n xa gana projet ba, n xosan projet n cu sigindi ti ke ɲa. Ken cuno 10, sara bita ga timena, Alla haqqatin bita ga rini. An na su ɲaana wahale ɲa noxon ŋa. A ra wa ɲaana ken ga ri wori moxo be ma ti ɲaana kundu. Sere ga be kuyi daga jamaane ɲogo, ken jamaane fi daga jamaane tana. Amara annabi alayhi salatu wassalam. Annabi a hadise ɲogo yi alayhi salatu wassalam. Hadise kay Bukhari. Bukhari noxon ŋa ya. Faren sallallahu alayhi wasallama, an Abi Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alayhi wasallam qal, رأيت في المنام أني أهاجر من مكة إلى أرض بها نخل، فذهب وهلي إلى أنها اليمامة أو هجر، فإذا هي المدينة يثرب. Faren sallallahu alayhi wasallam, i ga ni Makka ya, i ri wori forogo. Nan giri Makka ya, kati ɲiɲe ɲogo ya, ɲiɲe ke tembere ɲa gebenne. I simme ndaga, i ken simma xo Yamama ni, wala Hajar dingira ɲan, kuni ville ni pille, ken simma kuɲan, xa janka Madina ni. Xa janka Madina ni. Donc, sere la tun wala, i daga Europe, xa na ɲan pate jamaane tana ne, don, mana an daga jamaane ɲogo, a na i ken pante jamaane tana. Gella gana yan xa gara an jikken cure ke ɲa nan ken jamaane ni. Non? Soro man mene yimme kundu i do katin xibar nganan me. I na kuy nanti kun daga France. Donc, i ni jikken curo kene direct xare fenti, i na ragi ko, i fenen kena kok sere nga, i na fen refuser. Après, i na ri problème kiɲe du. Simme xafunin do, i na daga soro ɲogoni tuhuma, i na daga soro ɲogoni accuser to kuɲandi kun katin xibar mbonondi. Non. A ɲam kuyi ŋuretu, a ɲam kuyi pes, a ɲam kuyi xibarentu. Kuyi serenti tugena kamma. Antor haqqate xa, su fi nin me. Voilà. Donc, sere be ga muli nan kuyi pesere, maxa sere xere téléphone tana, télévision tana kuyi pesere. Non. Bawno kuyi fesere nga haqqata o ɲana to Qur'ana no kukundu. Aya no kukundu, yogoni, comme ça, wala arabun xanne, wala xanne ɲimme wure. Allah fo wala, masalan, nga ka no ko wurginte, ko masalan, o kuntu kuyi feserni, walakin qawaid ɲan to ki kono. Masalan, ku be nga kuyi feserni, yole sero tolongon to nga, ira wala yogo ye, ay fure no. Bon, sere be gana nanti ke wuri ke kuyi ga fure no, masha Allah. Wala i na tirndani manne, bon, a na ti ke do souci ne ɲan me problème ni. I na ti peut-être anga gelangoro fure no, anga kere, angoro bato no, anga kere awure ne, Allah do kam nanti an cusi no ku ya fa ɲemene kuntu. Bon, kem nan jali, فنجيناه ومن في الفلك. Nuhu, a gene problème no noxo, a do ku be ne gene problème noxo, o ri kisi fure ɲa noxo nanti i ndaga. Gella gana ɲi commerce ɲa gana nanti an commerce ko ɲa jidin. والفلك التي تجري في البحر بنعمة الله ولتبتغوا من فضله. Kun mene tanani. Xa faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, faren ti ri duwari Uqbata bun Rafi' hadisen no, kangaya. Uqba, kun kene Uqbata bun Rafi', i do temere ɲogori Ibn Taba, ɲi tere mengaya iriga. Faren ti ri feseri, nanti, alaqibatu, legere moxo sire ŋa no ku Allah dangaya. O ya ŋuri gini duna do laxara xaya, wanna dine na qad taba, o dinan xa seno a linŋo. Faren di ke fesere domane, bawno i gene kabi yugo ka kagome ke toxo Uqbatu bun Rafi'. Uqba fihi lafzu alaqiba, legere moxo sire faren di kutu baka luxa ɲa kundu. A gene littérature ke kundu. A do Rafi'a, a wori wurgin taxu. Ibn Taba, ko ne nanti, yitere ka toxo ne ke ŋa nanti, a sino. Voilà. Xo masalan, sere be gana ɲi, a do fini ɲogoni me, a do xos kuyi. I do sere ɲogo i me kamma, kuyi ke noxo ŋa ya, ken kaman toxo ɲani Al-Falah, wala Al-Fawz. Voilà. Wala dingira ke toxo Al-Falah. A gana ko nanti, voilà, on a, peut-être an ga febe kundu, an wuri, an réussina. Bon, an ga dingira be toxo Al-Falah, Al-Falah on qawrini réussite. Kunu taguma ci to ki kono. Xa an ga na daga sere xiri, ti ken nan kuyi pesere, an nan xalisini bagan xafunga ken peti sawaba. Kampal kuyi ŋa tonŋu ɲani, a de feseru ŋa, sere be gana ɲa gangal halantu. Xa an geri sorsu wala ga kuyi pesere nan ta wuren kiya, wala ɲana kiya, an na tu nanti ken ni sere xafu ɲa. Kampal sorsu ga kuyi pesere na lankan nanu ŋa ya, inti kuyi ke fesere ni bi jazmin, na avouer direct kun. Itina Allah ne tu xa me wuro, a me wuro, a ri ɲa, a wuro, a me wuro, a ri ɲana kiya. Voilà. Xo Ibn al-Usaymin, rahimahullahu ta'ala, a gani téléphone ŋa ya, a gani muhadaran kinni. Yogori xiri, nanti ku ŋa kuyi ɲogandi lesma. Ken kuyi manne xaya, a ti manne xani. Eti sere ɲogani ri wori nenu fillan buga raqe. Nenu gilu filli, nenu, nene, la langue, al-lisan, nenu gilu filli, ku ɲa mbuga a raqa ŋa ya. Ibn al-Usaymin a ti ke feti kuyi fesere ndana. Voilà. Xa, alhamdulillah. Peut-être a ra wu ɲaana, Allahu a'lam, a ra wu ɲaana, xa ger kebe wori, nene gillu filli ye. A wurini duna, a wu duna xannu, duna xan xoro filli tu. Xan xore, duna xan xoro filli. A wu kummu ku, walla a wurini xan xoro filli muku gel duna xan xoro filli. Irini tonŋu ɲaana ger fesere kebe ke ɲa. Ken kama ŋa arabu muku siri, a English muku siri. Bon, o ko an ga na ke wari kuyi noxo ŋa, an na xusi daga problème kiɲe, nenu filli, an na sima nanti kuyi bure ɲa ni. Donc, xaqqate sere an ga kuyi ɲogo wala an ke sima kuyi bure ɲa ni, a na ɲi no kuyi bure, kuyi sire ɲa ni. Xo, tunka ɲogo be, a geni Yusuf kiyen ŋa ya, Yusuf ger ke be kuyi be sere ma ga bakka kaso. A ken gar kuyi be wori, kuyi ke kuna lesmante ɲa ni. A ken konuwa. Bon, jan xa taxtiti ɲa fare ni 15 ans xibare. Yusuf fa ger ken co taxtita économie xibare ŋa. Ken kuyi kundu be Yusuf ger fe seri. Wallahi sasa duna dun ko ni kitab momo ɲa debera kamma ŋa ya. Arabe, français, english ŋa ya. Économie ŋa ko ɲa ɲa moxo. Crise économique ŋa na ri. Xar 2008 ke crise économique ŋa ya. I ger dirasa, i ger étudier, gan xaw na mbogo crise noxo ŋa ya. Égypte, a kitabe ŋa, i maxa ŋa yere kundi, Russie wutu ku aya na noxo ŋa ya. Tubabu ni ku kunda do, i Russie wutu ke kitabe ya noxo ŋa, économie gan xaw ɲa na moxo. Crise ŋa na ro, xaw ɲa na kam moxo. Miskina ŋa na ro, gan xaw na ɲa kam moxo. O ga na ro Russie kita, o ga na to ɲa ni première puissance mondiale ŋa ya, économie gan xaw ɲa na kam moxo. O do sere be ne gan gol ɲa ŋa dome. Xo Yusuf axini, i geni gil Sham, na li Masr. O gan xaw na économie ke ɲa kam moxo. A, in ke su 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 wa bakka ke aya noxo ŋa ya, ku aya na noxo ŋa ya. Voilà. Donc, kuyi fen ɲa ta, xaqqate, comme nanti sere, an ŋa kuyi mposo ɲogo walla, kuyi fesara na ŋe ma fesara fa, lan kan sama nanti fi bure ɲogo na ɲo, fi bure fi. Aw ɲaana fo ɲaxaminte ma na ɲi no a labante ɲa. Fi xaw ɲaana da ŋa fo ɲaxami, fo labante a na ɲi no a ɲaxaminte ɲa. Kuyi ŋa moxo la ŋa lesmante ɲa. Maxa tuyi ga kamma ŋa ta. An ga na fi sire wori, xo ger ku be ne deberi ko ŋa na ŋa kuɲa. Amma kuyi bure ke kundo oran torono ke ŋa ya. Inshallah, la'alla, o na ri giri ke ŋa, parce que ke ŋa di duwa ŋu ɲaani. An ga xaw na ke be ko. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.